Es que ¿sabes por qué las cosas son difíciles? Porque no son fáciles. Si fueran fáciles, no serían difíciles. ¿Sabes tú? ¿Sabes tú por qué no estás allá? Porque ahorita estás aquí. Si no estuvieras aquí, estuvieras allá. Allá las personas que te miran siempre lo harán con los ojos. Porque si lo hicieran con la boca, no te mirarían, te hablarían. ¿Sabes por qué estás triste? Porque no estás feliz. Te puedo hacer una pregunta. ¿Estás preocupada? Ya no te preocupes.